Hmasabik ah caanṭha a kan zaangfahtu kan biak Pathian a min kan thangṭhat i tuzing tlang thiang ah kan inn in siseh hmunkip kaa kip in Pathian bia a rak i hrawmmi nan dihlak cung zongah thar in Bawipa thluachuah tlung ko seh. Kan in ngai ngaingai cang hna. Thla sarih lenglo deuh pum loin kan um cang tikah online te lawng in kan i hmu hna i sihmanhsehlaw nan caah thla kan rak cam zungzal ve. Pathian nih a kan zohkhenh a kan kilven i tuchun caan tiang hi hiti bantukin caan a kan hmuhter hi a si. Kan biakinn pulpit te zong dawh tein a kan ṭamhpiaktu nan cung zong ah hin kan i lawm tuk ti te kha van langhter van chim ka duhmi a rak si. Tuzing caan hi CACC Sunday caan hmaan kan kal ahcun a rak si i CACC lei nih kan thawhlawm zong kha anmah sinah kan rak pek hna caan kha si. Sihmanhsehlaw tuzing cu anmah lei zong an rak i relrem deuh lo caah khan keimah nih caan ka rak hman lai i a biapi bikmi a ra laimi November ni riat thimnak kan phak lai cang tikah hin Bible mit in zeitindah Bawipa Pathian nih hruaitu hna thim ding a kan ti timi te kha hruaitu ṭha thim hna usih, Pathian a ṭihmi hruaitu thim usih ti tlangtar in van chim zong hi ka duhmi a rak si. Cucaah cun nulepa hna kan dihlak te hi Pathian bia hi thazaang rak la cio hna usih law ti kha sawm kan duh hna i pakhatnak bik ah cun Exodus tel 18 caang 20 le caang khat te kha ka rel lai. Sihmanhsehlaw thil ti khomi kha na thim hna lai i mizapi hruaitu ah na chiah hna lai. A thongbu hruaitu le a zabu hruaitu le sawmngabu hruaitu le pahrabu hruaitu tiin na chiah hna lai. Annih cu Pathian a ṭihmi, bochan awk a tlakmi an si lai. Nawhthuh pek khawh a si lomi an si lai. Pahnihnak ah rel ṭhan ka duhmi cu Samuel cakuat pakhatnak dal 12nak caang thum le caang li te kha ka van rel lai. Samuel cakuat pakhatnak dal 12 caang thum in caang li te kha ka rel lai. Hika hin ka um hih, Bawipa le a chiti thuhmi hmaiah hin ka soi tuah u. Aho cawtum ka la bal maw? Aho la ka ba bal maw? Aho tal kan hleng bal hna maw? Aho tal ka hrem bal maw? Ka mit phenhtu ah aho sinin nawhthuh ka la bal maw? Ka chim u law kan rulh hna lai, tiah a ti. Annih nih na kan hleng lo, na kan hrem fawn lo, aho sin hmanh in zeihmanh na la lo, tiah an ti. Thluachuah pek cangmi Cathiang Tharan Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh. Tuchun ah Pathian thawngin democracy timi zalennak a rim te cu kan van tep thluahmah ve cang i cu democracy timi cu zalennak asiloah zapi nawlngeihnak tiah van let usih law hmaan bik lai dah tiah ka ruah i duhthimnak caan kan van phak cang hi Pathian nih a kan dawtnak a si, a sunglawi tuk ti hi ka ti lengmang. 2008 ah khan Japan ram Tokyo Narita Airport ka phan i ṭah thluahmah hi ka duh. A ruang cu kan sining van le vawlei bantukin ai thlau caah khan a rak si. A ruang cu Kawlram leng in ramdang kan phak lo, kan chuah lo tikah Rangoon cu a ṭha tuk ah kan rak ruah natein ramleng kan phak tikah cun luhchuahnak hmanh hi khuazei dah a si ti hi fiang lo, thei lo in kan um i chun maw a si, zan a si ti hmanh thei lo in kan um tikah cucu ṭah thluahmah ka duhnak, ngaih a rak chiatnak kha a rak si i cucaah kan ram le miphun caah thlacamnak he a ra laimi November ni riat hi vote pek caan a rak si i tuni in kan tuak si ahcun ni 20 tluk te lawng kha ai duh cang i Pathian thawngin kum nga chung a kan hruaitu ding kum 18 a tling cangmi u le nau nu le pa hna nih thim ding kan rak si lai i Pathian nih cu cu kanmah lei in ṭuanvo nganpi a kan pek caan a rak si i Kawlram sining kan chim ahcun kum 70 tluk hrawng Lairam kan dirhmun zeitluk in dah a chiat, zeitluk in dah thinphannak, ṭihphannak chungah kan um ti kha cu nan hngalh dihmi a rak si cang i tukum hin a voi thumnak 2010 a voi khat, kum 15 a voi khat, kum 20 ah atu ah November ni riat ah thimnak kan van tuah lai tikah hin a biapi tukmi cu Khrihfabu zong nih pumpak pakhat cio nih Lairam cu Khrihfa ram kan si caah thlacam bu tein kan thim hna ding hi a rak biapi tuk i cu bantukin kei nih ka fian ning le kei nih ka hei ruahmi cu mipi nih kan aiawh ah kan hruai tiah kan thimmi hna MP an si ah Khrihfabu chung i rianṭuannak ah a dotdot in GS a si ah senior kan ti ko lai cu a si ah hin re kan theihpiak u. Phundang in kan chim si ahcun zapi caah mu thabat i khin u ti khi a si rua tiah ka ruah i Mirang holh in cun a fawinak in cun service tuah tu khi a va si i khatlei kan chim si ahcun opportunity si loin responsibility kan ti lai cu ti. Khi mah nih i laknak si loin midang ṭuanvo va laknak ti kha a chim duhmi cu a rak si i ṭuanvo lak ti kha hika hin a biapi taktakmi a rak si. A biapi taktakmi a rak si. Cucaah tuzing caan ah Baibal cawnpiak ning le thlacamnak he vote zong kan ram caah kan miphun caah kan pek hi a biapi tuk i ahodah ka pek lai, ahodah ka thim lai ti hi Baibal mit in ai tlak bikmi kan thim hna ding khi a biapi tukmi a si i kum 18 na tlin cang si ahcun na pek ding zong a biapi taktakmi a rak si. A ruang cu nangmah pakhat thawng in kan ram ṭhatnak, kan ram chiatnak na kut cungah um ti kha philh lo ding a rak si i cu belte a biapi tukmi te cu na peng na tlang, na chungkhat na unau a si ruangah Baibal bia hi ai tlak lomi pa nu kha thim sual lo ding zong kha a biapi tukmi a si hoi ti kha van chim ka duhmi a rak si. Nizan kha Chimpine Election Committee hotu Puk Nawl he kan i tong i Lairam ah hin party 12 a um ee tiah a ti i a minung in a lut dingmi hi 210 an si tiah a ka ti. Sihmanhsehlaw zahan ah nan theih bantukin UDP party cu Kawlram election commission zung nih an rak hrawh tikah an va ṭum deuh ṭhan lai i ka hei ruahmi cu Lairam te ah hin minung 24 MP a ṭuan dingmi an um i cu chungah ralkap nih paruk an lak i 18 chungah 210 nih pum pek ding in nan i timh tikah hin a lawmh zong kai lawm i pengpeng kua kan nei si kaw peng khat ah minung 22 tluk hi bochanmi nulepa kan in ngeih hna lai tikah hin a lawmh zong hi kai lawm. MP va tlin lo zongah ram le miphun dawt khawhnak lam hi tampi um ko. Cuti cu van chim chih zong hi ka duhmi a rak si. Ding caan ah chim ka duh deuh mi a biapi tu cu Bible nih zeitindah a kan chimh ti hi zoh in hruaitu kan thim hna ding, vote kan pek hna ding kha biapi tuk i tuzing ah ka rel cang bantukin Exodus 18:21 chung kha kan hmuhmi a rak si i Moses cu Pathian nih Israel miphun hruaitu dingah a thim i cu miphun hna caah amah nih zeizong vialte a tawlrel tikah a re a thei tuk, a tha a ba tuk ti kha kan hmuh. A fawinak in cun bia lianpi in bia hme te tiang kha Moses nih a ceih dih tikah nikhat cu a pu Zathur kha a sinah a tlawng i a rianṭuan ning a hmuh tikah Moses na ba tuk, na re a thei tuk a ti i na hruaimi hna chungin a ti thil ti khomi kha na thim hna lai tiah a ti i mizapi hruaitu ah na chiah hna lai, a thongbu hruaitu, a zabu hruaitu, a sawmbu hruaitu le pahrabu hruaitu tiah na chiah hna lai ee tiah a rak timi kha kan hmuh. Cucu Moses a lung a fiang i Moses nih cuticun thim ding in a lung ai kheh tikah a timi cu a pakhatnak ah Pathian a ṭihmi a si lai ti. A pahnihnak ah bochan awk tlak a simi an si lai ti bak. A pathumnak ah cun nawhthuh pek khawh lomi an si lai ee tiah a ti. A biapi taktak zing caan ah hin ti. Pathian a ṭihmi a si lai a ti. Pathian a ṭihmi mu. Cucu a biapi tuk, pakhatnak te ruah hna sih law ti ka duh. Pathian ṭih timi hi a nawl zulh, a nawl ngaih, amah he nitin te hawikomh cucu a si ti hi Bible muru nih a kan hrilhfiah i Rom 5:1 kan rel si ahcun Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem a ti. Khrih he aa remmi a vel a dawtnak a theimi khamhnak a comi kan si ahcun Pathian a ṭih hrimhrim ding kha a si ti hi Bible muru bak a rak si. Cucu a biapi taktakmi a rak si. Cucaah cun Pathian nih kanmah tuahnak tel lo tein man loin a kan khamh, a kan tlanh, a kan cawkmi fa kan si caah a nawl kha kan zulh ve hrimhrim ding kha a rak kan duhmi kan ṭihnak kha cuticun langhter ve a rak haumi kha a rak si. Cucaah cun Johan cakuat pakhatnak dal nga caang thum ah cun zeicahtiah Pathian kan dawt ti cu a nawl kan zulh tinak a si ko a ti. Cun a nawlbia cu kan ca a har tuk lo ti bak ko cu. A nawlbia cu kan ca a har tuk lo ti bak ko cu ka han mu. Le a fawinak in cun Pathian kan ṭih kan ti cu a nawl kan zulh kha a rak si ee ti kha a rak chim duhmi a rak si. Le Pathian a biami Chinram hruaitu a simi hna Kawlram chung vialte lakah Asia Foundation nih a van thanhmi cu ziknawh le eihmuar a tam cemnak state a si van ti bak ko kha. Pathian kan ṭih maw ṭih lo kha zawn ah khan a van lang tuk cang mu. Pathian kan ṭih le ṭih lo cu kha zawn ah khan fiang tein a hong lang cang. A rak lang cang nu le pa u le nau hna. Cucaah cun tuchun caan ah hruaitu 210 tluk mu pum ai pe dingmi hna nih 18 nih nan van hmuh te lai tikah hin zeitluk in dah Bawipa ka ṭih ti hi a biapi tuk i cute cu kan herh taktakmi zong a rak si. Joseph nun hi tampi kan theih cang i ka chim ti lai lo i pakhat te van lak ka duhmi te cu Potiphar nupi ai dawh tuk ko an pa a um lo kar ah amah he duh paoh in um khawhnak lam um ko na tein cunglei Pathian a ṭih. Cuti cu ka uar tukmi te a rak si. Cu bantuk nun cu dawh Lairam hruaitu hin kan herh tuk cu. Cu bantuk hruaitu cu dawh mipi zong nih vote me kan pek hnga ding hi a biapi taktakmi a rak si. Cucaah cun Japan miphun an ṭhanchonak hi zeidah a si tiah cun a biapi bik cun ṭhatlonak tuah hi an ṭih. Khatlei holh in cun Baibal cawnpiaknak an nunnak chung an i chiah kan ti khawhmi a rak si. Japan phan balmi nih nan theih lai i Shinjuku timi tlanglawng station khi a lian ngaimi a rak si. Cuka dinhnak ah cun zunpi kalnak ah ka kal i ka phone te kha phaisa zong kha zeimawzat te ka chiah. Ka dih i ka philh sual ko mah khan. Ka chuak i zeimawzat ka kal hnu khan ka thlaih i ka hong kir ṭhan. Ka luhnak i a lutmi pa te kha a hong chuak ve i a hnu tein ka zulh ko zeitin thla um te hnga ka ti i ka zoh cu a um ti lo. Tlanglawng station i vuanṭhan a hngakmi pa kongṭah khan a va kal i hihi zunpi zunnak ah an philh i nangmah nih a neitu sinah rak ap te law a ti. Khati khan ka va phak colh ve tikah keimah ta si ka ti. Ka hmanthlak a zoh keimah ka zoh chih. Ka ta si le si lo kha mu. Tikah keimah phone a si tikah cun tangka kha tampi cu si lo sihmanhsehlaw khi lak dih khawh a rak si. Le chim ka duhmi cu zeidah si ka ti si ahcun ṭhatlonak tuah kha an ṭih. Mu ṭhatlonak ka ti tikah khi zei kan ti lai a va kau ngai i mu mi thil va lak a si lomi va tuah va chim pawl kha an ṭih i cuticun an ram a ṭhanchonak a bik in Pathian an rak ṭihnak cu ṭhatlonak an rak hrial caah hin a si ti kha kan hmuh khawhmi a rak si. Cun tuzing caan ah hin nu le pa u le nau hna a pakhatnak ah Pathian a ṭih bakmi hruaitu kan in herh hna. Cu a ṭihmi hruaitu kan thim ahcun kan i palh lai lo ti hi sawm kan duhmi hna a rak si. A pahnihnak ah bochan awk tlakmi a si lai ti kha Moses sinah Pathian nih biathli a rak chimhmi a thinlung in thim dingah a rak ruahmi a rak si. A biapi taktak a rak si. Ka zawn te hin a biapi taktak. Bochanmi si hi mikip nih kan duh sihmanhsehlaw Pathian nih teh nang le kei hi teh a kan bochan ve maw ti hi khatlei in i zoh hi a rak biapi tuk ve ṭhanmi a rak si. Kanmah nih kan bochan bantuk hin Pathian nih teh a kan bochan ve maw? Mipi nih an kan bochan bantuk hin teh kannih nih mipi caah kan ṭuan kho ve maw ti kha a biapi tukmi a rak si. Tulio caan ah hla he bia he nan kan sawm, vote kan pe kan nan kan ti, nan kan bochan. November ni riat ahcun vote kan in pek ve hna lai i kannih nih nanmah kha kan in bochan ṭhan ve hna lai. Kawl holh cun kain cun mi cun kain mi ti si lai. Cu tikah a biapi taktakmi cu kha zawn te ah khan a rak si. Tulio nan kan bochan bantuk in hin a ra laimi kum nga i vote kan in pek hna i nan hmuh tik zongah kan bochan peng ve u law ti kha mipi nih kan duh taktakmi cu a rak si. Cu bantukin cun Abraham nunnak kan zoh si ahcun kum za a tlin hnuah Pathian nih fapa te a pek i a hal ṭhan, a bochan bak caah a hal ṭhan. Sian lonak um lo te bakin a pek ṭhan ko. Cu nun te cu ka uang taktak mi a rak si. Jesuh Khrih zong hi vawleicung kum thum le ti a tlon len lio ah hin voi 33 khuaruahharnak a tuah an ti. Voi 18 hi Galilee peng ah a tuah ai an ti. A ruang cu Galilee peng nih an bochan cah khan thil ṭha tampi a tuah khawh, a tuah ve ti kha a langmi a rak si. Cucu a biapi taktak tuchun caan ah. Hruaitu si hlan ahcun maw nan kan bochan ngai natein hruaitu si hnu ah kan in bochan ngam ve ti hna lomi Kawlram Lairam kan dirhmun sifak rethei nulepa dirhmun tampi kan theih ṭhan tikah hin kan lung ai nuamh lo caan tampi a rak um. Cucaah cun phungthluk bia 31 18 ah khan 31 8 9 kan rel ahcun aa chim kho lomi kha chimpiak hlah, bawmtu a ngei lomi kha humhak hlah, annih cu an bia chimpiak hna law an caah a dingmi biaceihtu va si ko, a ti. Sifakmi le retheimi kha dirkamh hna, a ti bak cu. Cucu hruaitu leikap in kan dirhmun ding hi a rak si. A rak biapi taktakmi a rak si. Moses nih bochan tlak an si lai a timi hna hi tuchun caan ah pastor le leikap in ka van chim a si ahcun kan mipi hna nih phone nan kan chawnh tikah kan tlaih khawh lo hmanh ah kan hmuh a tuanh cem caan ah chawnh colh hna ding kha kan rian bak a rak si. Suimilam 24 chung kha available bak kan si. Motor nan herh tikah siamang nan chawnh tikah a tlaih khawh lo pakhat khat a va kal hmanh ah a naih bik ah a tlaih. Ka member hna nih zeidah an herh hnga? Chiatnak ṭhatnak an tong hnga maw ti kha kan thim bantukin bochannak he a kan dirkamh. Cu bantuk cu a rak si ding kha a rak biapi taktakmi a rak si. A rak biapi taktakmi a rak si. Cucaah cun Samuel cakuat pakhatnak 17 34 paruk zongah khan David bochan tlak a rak sinak cu vom le cakei nih a tuu hna an seh tikah khan dakaw vom tin le cakei tin chungin a lak ṭhan khawh hna cu. Cucu hruaitu ṭha a sinak mu. Pathian nih a rak thim hlan hrimhrim khan dawh bochan tlak tuk a rak si cang cu. Cu nun cu a rak biapi tukmi a rak si. A rak herh tukmi a rak si. Kan nunnak chungah hin pakhat cio nih bochan tlak si kan duh i Pathian zong nih bochanmi si kan duh i cu bantukin a kan hruaitu ding hna kan MP lawng hna ti ko sih kan in bochan hna. Nan hmuh te lai tik zongah hin kan in bochan hna. Sifak rethei hna, ngakṭah hna, aw a ngaitu nan si ding hi a biapi taktakmi a rak si. Japan i ka um lio ah ka rian ṭuan hawi ka hawipa Fokuda Sang kan timi pa nih hin anmah lei ah MP vote a pekmi pa hi a duh caan poah ah text message a kuat i a chawnh khawh cu. Ai manh lo si le kai manh rih lo minute pakul ah rak ka chawn te a ti cu. A ruang cu bochan tlak a si caah khan a ra laimi kum kum zongah khapa kha an thim peng. A ruang bochan tlak a si caah a si ko. An i bochan khawh caah a si ko. Kan thil a rih caan, kan re a theih caan, kan in herh hna caan ah khin kan in bochan taktak hna i zapi nuhmei ngakṭah kan MP kan tong kho hna lo, kan MP nih an kan dirkamh lo tiah kan van theih ṭhan ve tikah hin lung hi a nuam lo ngai tawn i cucaah cun tuchun caan ah nan kan bochan bantukin a ra laimi caan i nan tlin tik zongah mipi caah kan in bochanmi hna si viau lo ti kha pahnihnak ah Pathian bia in thazaang pek forhfial kan duh hna. A pathumnak ahcun nawhthuh pek khawh lomi a si lai ti hi a biapi tuk ka zawn ah hin. Samuel cakuat pakhatnak dal 12 caang khat i ka relmi chungah khan Israel mi siangpahrang an ngaih hlan i hruaitu biaceih bawi a si i a tar cang tikah a mipi hna siangpahrang kan halpiak law tiah an thim tikah Saul kha a thimpiak hna i Samuel nih Pathian chiti thuhmi Saul le Pathian hmai bak ah a timi cu tu zing ka relmi kha si. Aho cawtum tal ka la bal maw? A ti. Pahnihnak, aho tal kan hleng bal hna maw? A ti. Pathumnak, aho tal kan hrem bal hna maw? A ti. Palinak ahcun ka mit phenhtertu ah aho sinin nawhthuh ka la bal maw? A ti. Pali bak in a mipi hna kha a thimpiakmi hna Saul hmai le Pathian hmai ah a chim ko. Ka chim tuah u, kan rulh hna lai, a ti. Hika zawn ah hin nawhthuh a lak lonak ah hin rampi phaisa zong aa tel ve ti hi Bible hrilhfiahtu nih an chimmi a rak si. Rampi phaisa zong hi nawhthuh ai tel ti kha ra laimi kan hruaitu hna nih kan theihpiak chih law ti kha a biapi taktakmi a rak si. Mipi nih an lehmi cu na kan hleng lo, na kan hrem fawn lo, aho sin hmanh in zeihmanh na la lo ti kha Samuel cakuat pakhatnak 12 pali ah khan fiang tein kan hmuh khawhmi cu a rak si. Cucaah cun tuzing caan ah hin Samuel bantuk hruaitu dawh kan herh tuk cu. Samuel bantuk Chinram a dawtu nusal pasal ṭha hi mipi zong nih vote kan pek hna ding a rak biapi tukmi a rak si. Ka chim pah tawn kan Lairam chungah ka theih hnih chunte lambawi AE a rak ṭuanmi Pu Hrang Tiam hi a ding fel taktak hi. Tlakrawh a kuaimi zong hi cozah ca a si ta a si ti cazin ah a thlak dih i Dinfel ko ahcun cozah rianṭuan ah hin rum khawh a si lo dawkaw nulepa hna. Sihmanhsehlaw Bawipa thluachuah timi cu a tuufale cungah khuaruahhar in Samuel chim bantukin a nunnak kha a hman tikah cun thluachuah tampi a tingco ve, a hmu ve. Tuchun caan tiang a kan nun nunpi rih. Ka zawn ah in van langhter ka duhmi cu Samuel cu a dingfel tuk ko natein fapa pahnih a nei i Joel le Abijah an si. A pa rian changtu ding zong ah an si ko nain a ti. Hruaitu ah thim an tlak lo a ti. A ruang cu miaknak a mer hnawhmi an si pinah nawhthuh an lak i biading kha an merh tiah Samuel cakuat pakhatnak dal riat cang hnih in cang thum ah a chim bak ko. A ngaingai ahcun a pa hruaitu a si i a chang kho ding an si nain an chang lo. A ruang cu nawhthuh an lak, biading kha merhmi an si caah khan an rak chang lo ti kha kan rak hmuhmi a rak si. Cucaah cun hruaitu ca hin thiamnak, fimnak, biachim khawhnak le Pumrua chuah thiamnak lawng hi a za hrimhrim lo ti kha rak biapi tukmi a rak si. Samuel bantukin Pathian a ṭihmi le Chinram hnakkar ah a kan tenhmi mipi a kan dawmi hi tuchun caan ah kan in herh tuk hna. Kan in herh tuk hna. Cucaah cun Politic ramkhelh timi tangah hin fimnak ai khumh, ngandamnak ai khumh, chawlehthalnak ai khumh, thil dang tampi ai khumh. Cucaah cun a rak biapit tuknak hi a rak si. Kan nunnak chung zongah cu bantuk hruaitu a simi Laimi cu mi tlawmte kan si. Kan sining tam deuh cu kan i thei dih hna i kan nu le kan pa hna zong hi dirhmun MP nan tlin tikah hin zeitluk in dah Pathian caah mipi caah nawhthuh a la lomi kan in herh hna timi hi hi Pathian bia nih hin a kan chimh duhmi a rak si. Cucaah cun Japan ram ah Prime Minister hi 2008 in ka phan i voi thum kum thum ah an i thleng. A ruang cu ka nak in rian ṭuan kho deuh ding a si ahcun tiah an i kian kho. Cucu ka uar taktakmi a rak si. An ram an dawt, an miphun an dawt hna. Naite zongah Sinsu Abe ka dam ti lo a ti i a rian a rak chiah tak ko. A caan cu um rih nain ihkhun cung zong in a changtu pa tlaihter khawh a rak si. Cucaah cun tuzing caan ah tlangkawm bantukin chim ka duhmi cu Kawlram cu a si ṭawng Asia ah a rum bik, a ṭhawng bik Rangoon University a chuakmi cu khuazei ram paoh ah rian duhtawk in a rak tlai khomi upat awk tlakmi sinak ram hruaitu ṭhat lo ruangah sifak bik, a chia bik dirhmun kan phan. Kawlram a chuakmi sui, lungvar, mansung vialte, thinghak vialte, facang vialte, zinan le vawlei tang chuak thil vialte hi a tam in a tam tuk cu. Zei ruangah dah hi tluk in kan si a fah ne? Chim hau ti lo kan theih dihmi a rak si. Pumpak in milian ngan an tam tuk. Nawlneitu kut cung le nawlneitu chungkhar khuaruahhar in vawlei cungah mirum ah an rak i tel. Sihmanhsehlaw rammi cu zeitluk in dah kan dirhmun a chiat ti kha cu kan rak theih dihmi a rak si. Cucaah cun dawtmi nulepa ulenau hna, tuzing caan ah hin Moses nih hruaitu a thim hna. Samuel hruaitu a si chung a dirhmun mipi hmai le Pathian hmai bak ah a tuahsernak chim tuah u, kan rulh dih hna lai tiah a rak ti ngam. Hi bantuk hruaitu hi kan rak herh tuk i Cucaah cun party dihlak in ai pemi hna kan in upat hna, kan in hmaizah hna, rianṭuantu hna nih thla zong kan in campiak hna. Judah Iskariot zong nih phaisa a duh tuk caah Jesuh Khrih kha phar 30 ah a rak zuar. Kan ram, kan miphun kan zuar sawh hlah u. Kan daw ko u. Pathian ṭih bu tein nan kan hruai si ahcun kha a kan hruaitu hna kha a ra laimi caan zongah kan in bochan peng ko hna lai. Kan in pek ṭhan peng ko hna lai. Cucaah cun tuzing caan ah hin mipi hna bochan tlak hruaitu vote hna usih law hruaitu ai pemi hna nan tlin tik zongah hruaimi hna hi kan zawn kan ruat ko law kan Khrihfabu a dam ko lai, kan miphun a dam ko lai, kan Chinram ai lawm ko lai, kan hna a ngam ko lai. Cucu tuzing caan ah hin kan herh tuk hringhran, kan herh tuk hringhran. Nu le pa hna zong nih thlacamnak te he a ra laimi caan chung November ni 8 ni 20 te lawng ai duh cang caah thla cam bu in hruaitu ṭha thim hna usih law hruaitu ṭha kan ram ah kan miphun ah kan Khrihfabu ah chuah khawh dingah Bawipa nih hi thawngṭha in a kan tinhmi le a kan sawmmi Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak caah thar in Bawipa nih thaw kan chuahpiak ko seh.